HMAR ARSI Pasaltha Ngursangliana Bungnina ziaktu Lusei Palian Pava in Salman zong le in tri le dar thlengin kakhua hian in ron let le phot turani ang tuna chuan in siam lok te in duange trin to ula zopui kan tlangwal in rin tok thiau hruayang se silai hum tur nei lo anom le hei pathum lai ka kola in ron lam don nia ti in thu akhar ta a leng hon ar khuan na hun po muam da tum ni zatani le to ang ti chuan an trin ta a eng tak chu an va angang mo nau pang rualin ngal pui bu an ton dar ang mayan ni ang ti hlau om takani sing nun hun bi chiara khuan urem ruat fel tak danglam ngai lo angin khua po alovar don ta heti lai hian khen zapa wa hi amumang lo ti la kan soi sual tam om lo ve an vanwai tur ta hi kho khatalu sei pasal thanei tam ber an ni miu sia anu pui fanau te amit tha a an cham rawa afapa khen thanga po atlangwal ve tre to a mel makuta alo boral ani tak hlau le aphu ba chu alala molang chu khothian ar apal ma chuan anral beidan tur asuang tu na sa le a kar konga zan khat an ria chuan an soidan mangkhan leng len huna tlang pui khodai an thleng man don ani an mut tuilai takin zolbuk le khodai fema in hal se mi pui chet buai lai adu tha la chet chu a thaberin a hreta a chamtlang lal pasal tha zopuya khan a chawak thlo kong a reboka chawak thlo kong hi kong nai ber soinan an mang thina lengkir sang tak tak le hling bon tam tak su thin ma se a nai berani miu mai sia zing trian bo ara pawa ngura po ain per tho nala rapathang ra apathang thuyan sailum hrual nan liu ata sakami tlangau pa ne na an hrual chu man nuam tok chavin alo rorit nala akol zalte a han akse atliang na le ngot nge yang le ral sa tale luaya po in an lo nga reng to aringa lamah deu hlek ma se athang chin tur helova so thing tlang chu abar mola anu po aron tho chuak ve nga la hoi meital lo nun ve om lo mole sava ve ringot thi ngai tu a khi I repter tur lom le wafim khurthin la ipa in omdan tur a hil che kha I chu ma in ipadeng thanga rei min siam hazukla to ala ma tho yungur thangan thingro so ek dar te se aron ti a anu chuan me anu na ngura po chuan an khothir deng thanga hi atho ma thin ti a ria a hoi chua khan apum khuwang wang a murenga tlan hli rina zuk tlana ake zung pui po arim le ngar khop mai reilote a chuan a thleng chhole ta a sairo kher chu an kuaya pasal tha thang puyate kota sang hrual ngul chu an pera a hlat te reng nen a fu chiang ngang mai chuta anui saka kanu kan reilovang ti le chua ruala a chempui an nul vuta nui sang chuan a kalta ko chua lama pana luaya anu in a lovin that thoma riat chuan a chim oma chua le ta an bang chu a sairo kher chuan an perrin topa luaek man moro ati zuya luaya nu la chuan kan ngura mai chu min ti phulom mole tei vet thin hian ati bak laka ani ho zong an simom mani in fiam thang takhi an ni hlom reng boka huata an la lowa ngura po lalfa pa ma ni se an fiam bor ngama a ungur thanga erawh hi chu atak ran zel mai ani in changbunga chuan in anglo po takan ni ome luaya po cho thing muam tru nin aron tlan vei truanga
sai hlumanga mel hle ani hi zong na chelek po aper thrui du zel kha ani sai ro kher hi han soi fia lokila tun la ya akang nei po fan mang ang hian ilova thalang deuh a hrui lai tak taya anta uluk bi kani chuta chuan sai hluman da per thiam lo chuan kut zung pui kan per du hle ko chuan thlen chuan ral sa ta chuan than nu na te ho an liam na reito in vamuang vele kan chan hual kha an chan ngai karing thing lian ram kan pan mai do nem ni lung oi vak mel lo chuan ati chuaka an ngoi thap mai luaya chuan aku ta tikuma ni la chuak lo ma se ram lam thui ta ka thlir theya heti lai hian ral ven bu ka tangpon tlangwal hovin anon thlir ve renga kho chua san zat le lut le zat hi an ria tangai tlat chu an mo phurna ani ngura chuan ram kheng mual lami fangzo kang u chul kong po fa ya thumi le ram parwa te leikap sente po tamzo dayalom a hanti chuaka ral sa ta thung chuan amuala zaw le lutuka a athang in sem darila kan kal ho chuan pertur kan chang le pek lovang luaya mel pa in muheka hi arang le do ne mai a hanti chu luaya la alo duai lo zingkara chuan thinrim na tel lo chuan an han in mana an han in buan le chiam phota ram khek lam hru turin an liam tlang ta muam da po an kalma chuan an in sem dara ram thuk ber fan adu awangin ngura chu apeng har bera sava an tamboka pertura tam lea ma se apa zil na kha a reng thin engemoza aper thlato ti chuan thial zol lama tang chuan thoma hreta savalian tak thazap thom ni mai hian a nge nge a mi be ai thang kama varita o ke monidon o atiril ruwa thom di em mai hian thial zol siom na bul chu apanta a ain ring to view nge a asairo kher chu akuai sa titi a ani hi zong vakit hok lai pasari lai dom thathai kha ani chuta si lam ti ria in aveta thilmak taka mutatlat mai si kianga chuan mupui lani chi alo hi thale kelam hliam nei hian alo oma ngura chuan an tin ngal vata chu vele maktak mai hian kachunga za ngai te ti chu ako chunga change abeng bula aron ri chuak tlat makatilutuk ading ren rona a hre chiang ngang mai sia apa rang khu man sava per thiang lo te anom ve thin ati te hre chuaka sailum aip te a ada a sero kherada ra abata mupui ni lo mula vel ani zong mang chulam chu apana chuta maktak main chu mu chu amit tui alo tla zoi ti amuta avapan zela dimte inamana hliamanga lutuk chu makati hiala apoma si hi antri deuh thina wangin mundanga akal pui thuaya ramdam doi mishing pema an noi chi te chu lakhomin an bel sak noka aril ru in savave chu du to kom thailo ti in ram khek ram lu tir lam apana athian te chu ta chuan lo nga adu ani thing tuluang lian zet thlipuin azung chopa achem tluk chunga athua amu char chu an en chianga amit menga mu chuan lungai na thu takapai ni mai hian a ria a khongai ta vieu mai chuta abetamol mola laureng reng su katina hau lawang che hei iliama po dam doi ka noi hi o engin nge heti takalo ching phar che ngoi takro phuba kala lak sak molang che in kan thlenganga idam doi tur bol pu ka siam tiranga idam levat mayang ma se RKa mi suang che o icho tur chu sava ka per thak sak zel mayang che kabula yom chuan tu man antina lawang che atia mu po chu akhap faka atira khan ama tina ture mo ti in ahlau deuh ni inalang
tuna chuan athla angam ta deuh ni hian a hriata duat takin ngura hian achul liau mai ani muam da tum thum om vel a thut nu chuan luai le ral sata an ron thlenga mupuya lo chul liau chu makan ti dun ngang mai le luai a pheng chuan ti hlum nga lo ta che kha I hliam nem sia a khongai thak eng ti zia per thlang ei ni roka mai cha chuan ron tholuam chuan a ti chuaka ral sata zong thluak thatak hian a heti hian a ron ti vele ta thunga thang chuai tu mani chuan ti hlum ngal mai ro ngura hei kan hriat pui tho chel om mole a ron ti chuak vei khuka ngura chuan an chhak tlang lam thlir dain a tong chuak to don lo emaw a ti hnuah chuan a thian te han melin hliam tur sa a ka hmu ani a ka hliam ani lo adam ma chu ka en kol don a ti fia kak tamai luai le ral sa ta chu an in mela makan ti mel hle ma se ngura hi a tong fak to china chuan a thu soi hlen lo anei ngai lo ani pani po hian an ron per thlave nuala luaya ipte puarla kha a thep to hle a ani hi zong sailum heka ani ve shim ral sa ta chuan vakul aron per thla ngura ipte aron da pa chuan lalfapa la ramro lal sanani e atia ngura tangna sa hle a ma se ral sa ta chuan apelui tat si ngura chuan kalome ma se khonga in lalfapa ti in min ko to lo ram lao atia ral sa ta po chuan leilama bia reivak lo an thut ho nu chuan hozai an relta a tlang pui khua chuan an khua tumpang lulian le kimoi em lo loi chu omni khamin an lom dona Pasaltha sel zama pa se patuai chu pathloi ho le tlangwal mongjang davin an lo chandar me ka ngura chuan bol puin lam apan nga la pona tang chuan kapakung in omem aron lu thayem ringdeu tak chuan a hantia chuta in chung lama tang chuan chehei tran tlang la si te chuam Pasaltha ming thang tur kangura rol la zuknia lohoto hliaminayem ni lohoto aron tingal vara chumi hnu chuan ngura chu aluta mu apom lut boxi an chung kwa chuan an lo thlir thapa makti le zo na mit meng chuan ngura chu an mel thapa heti hian ani chuan a chan sina soita a kan thian hovin sawa kan ve a thial zol si bula khan hliam nei sa hian ka chara ati ra chuan ti hlum mai ka tumna a ma se maktakin ka khongai tatlat maya hei hliamanga lutuk hi makkalati mani in veng thei tur chu ania sin mole aphuba hi kalalak sak molang ma se en koldam thei ania ngem le kapakung hansian ve chinte hliamanga dan em hi maktakani ati chuan bolkunga chu angoi vanga zan lama athil mule riat te angai tu chuak wara angai tu na thui kher mai ruwa sur le trek tlalova khamrang tlang le thinglubul ngo aphezui te amit thla chama Pasaltha sel zama salulom anni awangin tun an hrelo mai kha ani bolkunga chuan achiana hlim takaron hoi chuakin achele mai adam chuakang damdoi kan siamange ngurte uluk takin en kolang che o thiangi tuilum han thlila saphai thau kha han la photte ngura idule tuk chuan bar khama iron lamdon nia hliamanga lutuk athla te hi o ala thlok theidon hau lo a han ti a ma se ngura chuan kapakung karila tram hau lo kalo puizo kang che atia achul liau reng mai ani bol pu po acha zunga mihring hliam ang main duat tak chuan an boy soma reife nu chuan an zota bol pu chuan tikhan hon ta photla adam doi tur kalo siamanga thingphur hon hun om vela iron lam mai don ni o atia
ngura po chuan duat takapomin in lamapan puita an kom thlanga tlangwal ho cha suo chuan an lo mudu hle lom mai in chungan lut chu omni kham tur ti taka upa ho le apa te chuan bel an lo in chhop le tarana muaron pom hong mai chu makan ti tlang hle zona zot tu la an tam ani chuan toifel takina changa arbom thara akhunga an sachum min to chu ai turin ada saka mi mu mai lo turin ada thata daya upa khuanga thilchik mi fing tak le thudon thiam tak chuan ngura chuamel wanga aril ru te chuan ipa ain imingala thang don ani sale rala itlan lowang ven big vo big ini na tur kong ain hong zele atia ari chuan a soi chuak lem lo sai ji ki chuan a u sava per thak a ena vakul chang hloi chu a chula a chang hi katan o a han ti ngura chuan zikte itan vekalom idu du chang kha avai ni ta ni ti le abianga piai an ruala an trele tateng tung mai lalnu ngur pui chuan ngur chi mom i farnu hi ti tre rang su mai che hian an ti vei luka tuk chuan bar a hun fe to upa ho an trin ta an ni point tuk chuan an bar ve ta tuk chuan bar lai chuan lal khu ma chuan afa te ho chu mi zinga om dan tur hi ashil mola lalnu po chuan alo tui ni ve boka hei hi pipu sana dana an nei kum khua ani khen zapawa naw tele chamtang tlangwal te po asirukla achuakin acho a kongzo in an culture chara mau ro lo tlu te po an palpuak pop mai heti lai hian khen zapawaril ru aphir hle maya tlang pui khua hi varunin salte vakai se chamtlang lal athin ura hlau deuh bok sia lusei pasal thatang rualte serzol mi sang le chon tui mi kolte khamrang pasal thate ho an ron len le zet zongin anni ho chana chle ang ti a thiam si angoi ngal to mai ani pasal tha zo pui thanga chuan ma ruaya akal chakhle mai ani hian thin rim na thu takapaya a u zo thanga kha tlang pui pasal tha in alu alak sakhania pasal tha selza matha nge ya tuma nunglama tanga ka mai po poyati to lo hialani chachun po fak lovin korte tui thiang an ina vaibel zuk chol an nei zok ti lo chu uizon ang vut hi an ni chung tur ni chun lam ro puina in sukchen apel hle to ti chuan tui nai na muna chuan ria buk an suala chamtlang tlangwal te hian sare pan a nuala wangin sather hlo zonga chuak po an om lo pasal tha zo pui thanga le khen zapawa chu ramchin thlirin an chuaka sezang kham chordo an lon chuaka an han hoi kuala ni po apil tre to hiala atuk ni lenga an kal le chuan zan lai ar khuan hun vela tlang pui khokot chua an thleng manin an in ring to ani bu kan thlen chuan zan ria an lo pe to tlangwal ho chuan an lo ngak thap to ani tlangwal ho han mel kual pa chuan pasal tha zo pui chuan chunkung zan ria kan pe chuan han siam to in rila tram lutuk to nge atia mongrit big ni hlavin tlangwal ho po an risua wa reilote a an siam zo ta chunkung hi pasal tha zo pui an hian an in zui tam hle chu wang chuan a du zong po a hle tumbu alo thuk thol sak chu a thut na bula avada an han thu thapa pasal tha te chobar hun chu an nga ka an ngai chang thapa hei hi ziak lo dana an nei ani kum khua aya u te pasal tha te hi bar khala thiang lo shimani an tram tlang bokaniang akolai no an ni boka an ngoi thapa poi tlangwal ho te ero chuan purna tham chang chau ani anei ni
zan lama tua tur thingpo avum nok hiala an ria buk sual na afu boka du tha linan tua thenge yang Pasaltha Thawnthu teram val thlir kha phai vai hovin an ram chunga thing le mau tam tham fe an lo sat le ti an zuk muwa an lai ana kher mai an pia lam ram sai lam lal sahula ram lampo an khoi ve tho lo ni zan thum lai an uma jing lama phai vai ho chu an zuk nang chingta silai phung thuman kenga Pasaltha Thawnthu hian tlangwal sesari kai thei tok a ruai kha ni a phai vai ho chu pasari lai an thata an tong an in seton der silo an mui mul le khabe mul a sei hle a an chemla chu fawa lian pui ang mai ni hian an ria a an vai nan chimi man lo chu Pasaltha Thawnthu lai an hle mai an bi bo chak ema an mi tha tak te chu achip virtelin an luvun a hi tir veka silayero chung phai vai ho chuan an kenglo an chem chu an khom saka an ruangero triau vuta sa in ai lo nan an phum sak ve kha ni tuna zong mual vum tlang lam phrutin sekhum tlang laman pana trial telui zaw lama himem tian thlir don ani Pasaltha Thawnthu naw thla te chuan sakhia ka pa chu zan thlaenga chuan a che kan hop cha ka wang chuan an sa chu an langak fara phai vai ho bu an khom sak kha an fai saken nen an chhun fina an chuma an tum khat ei na tur an ivek loma an ril tram to viu ma se tu man an tram to thu an soilo leng len ar khuan hun vel chuan zanria an kilta Pasaltha Thawnthu chuan sombuang lai pong noi zawk thlelo khopai tur o chokapuar kan ei lo narrator tu ma in sum reng su ti pa chuan cho chu an bara sakhi tui mau thayami chu an hob khula a chek chuan an thual le zata atui mel khia hle a tlangwal ho po chuan an mazon chu an hai ko chak hlom hle Pasaltha Thawnthu la chuan fiam thu a thoa tlangwal ho nui lai tak chuan asatha tha alo mom mak zel thunga an kholama Pasaltha selza matum panglu ni le ngin an lom ti an la hrelo na an hlim hle ani zanria bar khama rei tak meng lovin an mu thu ya ramwal chin thlir tura rin tok taka lalin atiran nia an hna hi hlen nge an tumru hle ani Pasaltha Thawnthu zan mu chuan sekhum tlang lam le trial te lui chu angai tu hle a var triana anaw te kalpui ngal atumani eng thilin nge lo mu kang ti chu chan na riat lo zo na ala ni ri si ani malam hun riat lok lo na hian thla atimuanga nuna lo tinuam thin alo ni tuna po hian malam hun sengat sezong muanga zan mutahar ngot ta veang le Pasaltha Thawnthu mu hlei theilo chuan thil tam taka ngai tua phai vain an raman ron ne ka an thei to pin an nor toma ma se engtizi akhua le khua ma ni lusei pui nge te hi in dowa in run thin nge an ni ro pui du na le hausa zawk ni du na hian ra tha awachu lo em mani nampui chipui te suata fa tam tak siam hi tu man nuaman tilo Pasaltha le tlangwal in haralan dova a then kholama kirtur anom to lova ma se ro pui na changtu chu lalte an ni dai thungsi hei hi ani hringnun chu zoram zalen na sual tulok te po mun hi matangin an sual te yanti tlangwal le Pasaltha ten kho him nan thei to kinan thoka mani tru le lung len na kalsanin chokopuar ei manglovin zan tam khota nan bei thin tlang pui khua po ni le ngin kut pui a thlengta emoti mai turin hunan manga tlang ruayan buat saya silai an kap ul renga Pasaltha selzama Pasaltha ani mai baka
apa sel thuama upamin alo ni bok nen hun nuam le ro pui an hmang ani bere laltanu pa po an hoi vei lura ngur thanga po anal ngei mai ngura erawh chuan char zawl atangin a thlir mai thung tumpang hladau chama silai an pu khan ina alu lai takani a amu khan alo hlau em tia mu chuan apoma lau reng su kaumalom tu manan tin alo wangche ti ina chul hliawa chu mu chuan ngura min menga taka ena ngura hian thilmak ti deuh mai aneya he a thilpom hian amita tak aen hian engtinemo aom tlat thinani damdoya lak sak to a chul hliau pa chuan duat takin a hnoi saka asawa per thlak an rep lai chu ai turina pe a ma se a ei lo thung arbom thara chuan omanom deuh nan puan a pha saka uluk takada in akal san le ta a milulam ni chi alo ma se lalmuala an thom no tha in belin an ther fura zayan sa a pathloi lai ku ngan khuang a benga an hlim hle mai pa upalam la chuan tumpang hlado an chamsek hloma khua an tlaya sarimin an urtana rilla atam tran nen an zai tuitol tol thung si muale akure kan chaina sale rala zam ngai lo tlang pui muala kure khotlang kura tlang kura an hantia an lama heng hun lai hian kut pui bak chu khuang choi theiten khuang an choi hi an hun pui ani maya an tan zong anuam takani tlangwal ho chuan sang moi chu an thlir ngun ema chu tak chu tlang moi le zui thangi thin tirim zual tu ani an hoi tau bara zui thangi phei hi chuan vake rep hi anap hiela tlang lo mi hian remaruat sa to a hun han kal se ala chenge yang hetiang ni khua hian ngura hi athian takianga aom mai thina a u ngur thanga hian zaum taka om turin afui viu na chu adu dan da lal vengat chi ani a u thu hi athei china azom vereng thin ma se hoisan lutuk te mi aya chung lutuka om te hi adu dan ani velo pitar putar thing phur ho te hi an thian ho hian an put sakemo an zon sak nola an kota an loda maya mi zong hian ngura hi an ngaina emoti mai turani mualkil lama ral sa ta tenen an thuvei fara luai beng chenga adak zat renga ngura mit meng fia takle thilchik mi chuan tlang lomin sang moi ameldan adikhau lo ti chu amurang le chu mai ani lo zui thanginen an han in thril ruwa sang moi an thlir dun amu chuan ngai dana nei thiam ta apalalna khian thu dikange tur ani lova a chuai tur ani bok heklo chu aman akeng ko anga thuina soifel thailo chuan tharumin aching felang athian te chu engma ril chuang lem lova aril ru erawh chuan a hreneng thung tlaila malo ni a ngura pa le upa khuanga chuan thu thatak tak an soya chumin hu chuan tlangwal ho chuan changel na hlai pui chu an han pha naupang ril tram tola chengkol hip ang main an lo cleara an siam zova lalle upa te hlui an mel thapa lal chuan upa khuanga le pasal tha sel zama pa sel thuama chu abar masak tira chu choi moi na sang tak ani pia lama lal hi ama ain da hniam awangin aro puina ti zual tu ani hlau thung mi puinol puin an bar ve ta bu hui hiam chunga sesa le tumpang sa avum noka achek tuile atui puinen an chola ka wathate lu fatu ho po mong hung man an omlo an phevut vut mayani ruayan kil zo chuan lalchu lu ka sanga ading peu ala mi pui ho riata chuan
zanin chumuala hian zai kan sa anga kim vek turani ang kan khoro puina azul zela kan chunga ni le thla le arsi te bak an leng love mupuila ka pasal thaten a thlok lai po an hla ngai si lo ati chuaka nula le tlangwal an kugra rai hloma an vahlim te reng em khua ala thim lo awang chuan tuala an laom hloma me chenau pang in koi ba te mi panau pang in nok te po an hlim hle a nula hovin me chenau pang ho an lo thira an tang hlom em mai chuani tlangwal ho an han in suk nora ke zung puyan mangrim hlom hle mai tlang pui khu a hian chak tak takan tama mi pui tan thlir ber tur hriat a har hle ngur le a thian te po chuan in suk nor chuan thlir thapa thang masa patelam sa thafe chuan pahni lai ne ta a hoi sangin a uang to hle tunga ron ding le don por tak chuan a han tia a kai nuam to chavin zu fang alo lem to a chuta mak takin ngura aron pen suak tanal mai le mi te pon thum haka lal le upa te po chuan an ron thlir rang hle mai vut manga an rin bial chunga chuan aluta kunin akut chuan vut lai chuan em thuaka a beng thak thaka thang masa mak ti deuh chuan lalfapa kan dim lo deuh cheni po in huata la su o ring deuh tak chuan a han tia ngura chuan uthang in fiam na lom mole nui sang chuan a han tia ngur thanga chuan anaw khap tuma achuk tur chu apa chuan ti khon thlir ro zuk chu ka ngai lo ngai rang ro inaw hi mina mai ani lo chang fak chuan a han tia ngur thanga chuan kapa anti chuan alu lo thin san mi thung ngura chuan suk chu an chela zolbuk em lakai lo ma se ataksa a hrola akutalian thaboka achel nget hle ani chuta tlangwal te chuan an in rin nu chuan khaile an han tia heti lai hian pasal tha sang khu ma po ngura hnunga ading reng to a luele ralsa tala in an thian pa chu amual pho palang tian lo hlau em thung an han tran chia chule thang masa chu aron dok phuta ngura chu atol ta hon mai thang masa ala in nor chuange ya tum si ngura la ala nui sa nga chuta trana la veta ke ve o ti pa chuan trana la a ban po ain phiar mar tran an trang veta chule samzet hian thang masa chu anor chuak ta dai mai le mi pui tho ma varing te lul em lalpa po ading uaya saizi ki a auringang mai ngur thanga makti mel chu mi pui makti mel ain amak zawk hiala thoni na an han beile dona thang masa chuan a hu phur run to a midang la in lalfapa ani awanga dim le la thlema an lo ngai thung chala chuan in ring mo khaile a han ti chule an tang dun hle mai thang masa a thanin abual hu zu to lain ngura erawh ala nui sanga ngura alo in ring lok sa boka atol to bi khau lo ma se athapu erawh ala chua ve hau lo thunga ralsa tale luaya chu an lo auring nge mai ti dan tur an ron hril chara pon lamatang hi chuan lo soi mai hi a ol mani saizi ki po aron au ve na sato mai chuta ngura chuan apa rang khu ma amel pa zawa ani chu alo bu ngata chuta sam takhian ngura chuan thang masa chu anor chuak le ta mi pui tho ma wathate lul em ari khian an ri huka zolbuk em po lakai lo lalfa patha ruinga zia chu makanti mani kungaron chuak ve ngal zatin khoi nge thian te thlawang hau nan in fiam na ni a huat lo o ti in suk chu aron dom ve ta chata ngura chuan khai hei kan in fiam lo mole tu va huat thei vani su atia
nula lam le tlerol lam chu ngura chunga chuan an mita fu thapa ngur thanga chuan anaw chu khakachak hle a alo che sek apa ina mu chuan amel roka upa khuanga chuan kangur puya hi chu han tlangwal tak tak se khosari po alala theyang ti in chuang takin alo soi ve thunga tlang puilal po ave khik saka kungale ngurate an han tran chia chule tha an nei dun ngang mai kungala tlangwal lian thata ka nia apian la athasi ngura tharuinga lutuk chu makati hil zoka anin tol chok zak reng maya an ke jung puimol mai chu ani rimni pasaltha thawnthu ma hian ngurate thian ho hi azir tirna sa a an khodai ngul ni tur hian acherna sa hlea ni tin zirbel ngai nun nei ma ila ngurate thian ho ngat hi chu duai lo takan ni to ani in nor chuak thei bik an la om mai lo an be rei ngat to hlea alaya an dinga an pani chuan tol bik om lovin an in nor du ngat maya an than la afar ngua to boka pasaltha thawnthu ma chuan o a han thiana ron tong chuakin ole inin king tok chiani du tok to ule hei midangin lukven chak to aron ti chuan anin thla du ta a kunga chuan ngura chu adara abeng thaka itlangwal hun chuan kan khua hian hne tu chian om lowang inzir zelang che atia ngura po alo khisanga a thian te om na lama pana pasaltha thawnthu ma avamel chuan alo khisanga tlangwal dang te an han in suknor le tana an ho na sa hle ni he ni zet hi zong an ngil har ngotang le chungtur ni poin tlin taka ahna a tho nu chuan shemel tak chuan aliam ve ta nge a tlang pui khua chuan sam ala chak mel hle chuani pathloi lai ku nga chuan khuanga beng le ta nula le tlangwal ho an thubiala an zai le ta dap mai le sai ji ki chuan nulat ve to awachak te lul em nula ho lim takatlar thum zai ching dir an saklai chuan athiam angin alo zom vera drata anu ngurpui chuan alo nui suka azak le view loisi tlangpui lalmuala mei an sepkual thua lalmual chu akur hian akur ni ber hian a hria ani pasaltha zo pui thanga chuan ma ruaya uizon ang vut chuan an kala sekham tlang an ron nai ve ta hle a sekham tlang hnuai lam hi trial te lui ani to a chu tlang pui kholam ram ri ani to thung heti lai hian pasaltha thang puya le anaw te poin trial te kam an nai hle to a sai puk lui an han thleng chu pasaltha thang puya ading data pasaltha te hi zongin hriat na mak tak hi an nei thin re ngani anaw te chu ding turin atia sai puk lui lama som buang phei ula pukula pu ka khan lo om ula kan ron lam ma lo che u chuan lo om rengang che u thate min ron zui to zen rim nam ka hretlat atia an ding thap mai le silai phung thum chau an keng sia pukula pu ka om te lo in venan pakhat om ti rangai si ani lai pui ngo tang chuan upazaw lam rama an lut pheya khua atlai tran hle a mual sang laya kang trek kunga chuan an han lon dun ta a trial te kam le lama mei khu chu an muta pasaltha thangpuya chu achek tlaka zoi sap chuan kan ramwal ron dai tum ni nge in an lang tite trial te lui kanin ichian ang miang atia thingkung atang chuan an chukta a thom dim thiam tok tak ve an nia an pen chak viau na thom re ngan chu alo an ramwal chin an siang boka an ripar par mai khuala chuan thim lam nai viau to mai boxi an ril ruwa man mo ta hle mai
trial te kaman nai ta thom dim in mei khuk na lam an pana mel malam po an film khur ve hle thovin an ringa ral veng an in daem ti an chian masaka ngai ta chuti lai chuan an chhaka tang chuan thing ro fom thom an ria an in biak na zoi hle ma se chu Pasaltha Thawnthu te tan chuan dar khuang ang maya ring ani thung mel malam tlang wal thing sat mek chuan zan in hian tlang pui kan run manang ti to nak lain kan Pasaltha ten naktu ka an ram wala lutin naktuk zan lai ar khuan huna kan beyang an tile si heti hi chuan kan fai sapai pon min dai ngun nang atia achaka mi chuan aningot mai poi Pasaltha te thu han nial thu om si lo ke ni cham tlang khuwa chau hi chuan tlang pui khuwa chu kan ne don der si lo aron ti le chuan Pasaltha Thawnthu mita chuan sara zam ta an liam hunan nga ka thing fom liam nu chuan rang takin pukula puklam an pan tawang wanga an man mo hle angai ti chu in sil than an ngai lo korte tu yan khiat zau ti lo chu an chol lova an thian te chu an han fin ta a chun zom le zel tur